Kas sa oleksid läinud mehele, kes on maine nagu püksinööp? Kui oleks suur armastus olnud, siis miks mitte? Loomulikult tunduvad kuidagi liiga kahtlaselt suured. Mitte tunduvad, aga ongi. Me räägime rahast, võlast ja laenamisest. See ei ole minu süü, et minu mees teenib kaks korda rohkem kui teie kahe peale kokku. On raamatute lugemine ka tasuta, kui su silmad peas on. Meil ei ole mitte ühte rikast inimest. Täitsa pekis. Igal reedel kell 20:05 Eesti Televisioonis.